No vuelvas a usar el microondas hasta que escuches esto. Quienes lo defienden aseguran que es práctico y seguro. Dicen que la radiación que emite es de baja intensidad, similar a la del wifi o a la de un teléfono móvil, sin afectar a tu cuerpo ni a tu ADN. Pero los detractores no opinan lo mismo. Aseguran que el microondas puede alterar la estructura molecular de los alimentos, generando compuestos químicos potencialmente tóxicos para el organismo. Algunos estudios sugieren que puede destruir nutrientes esenciales como las vitaminas C y del grupo B. También se menciona que el uso continuo podría generar cambios en la calidad de los alimentos, creando moléculas que el cuerpo no reconoce. Esto, según los detractores, podría aumentar la inflamación y el riesgo de enfermedades crónicas. Por último, algunos critican que la exposición repetida a esta radiación, aunque de baja intensidad, podría tener efectos acumulativos en la salud a largo plazo. Se menciona que podría debilitar el sistema inmunológico o incluso afectar a tejidos sensibles. Entonces, ¿realmente es seguro usar el microondas?